boussole s'effondre sous tes pieds, ni drapeau, ni frontière, ni couleur pour t'épauler. La survie, c'est l'instinct brut, animal, universel, pas le poids d'un pays gravé dans un arc-en-ciel. Les titres tombent, les étiquettes se brisent, face au vide, c'est ton souffle qui guide la boussole précise. Aucune armée, aucun hymne pour te relever, juste le battement fragile d'un cœur effrayé. Au moment où tu es sur le champ de bataille, il n'y a pas de puissance française, ni de puissance anglaise, ni de puissance américaine, ni de puissance russe, ni de puissance turque, ni de puissance algérienne, sénégalaise, chinoise, indienne. Parce que le jour où tu tomberas, ça sera ton instinct de survie qui te parlera, pas ta nationalité ni ta religion. La gloire des nations s'efface dans la poussière, quand tes mains n'ont plus que l'ombre pour repère. Les illusions de grandeur se noient dans l'éphémère, et l'homme redevient poussière sous la lumière. Et l'homme redevient poussière sous la lumière. Tu comprendras alors que la force n'a pas de nom, qu'elle naît dans la douleur, la peur et l'abandon. Ce n'est ni un drapeau ni une histoire qu'on porte, c'est la rage de vivre qui défonce toutes les portes. Quand tout s'effondre, il ne reste que la vérité brute. Tu es seul face à l'inconnu, la nationalité, l'identité, ce ne sont que des fictions que l'on raconte pour se sentir fort. Mais dans l'instant où le danger te regarde en face, elle s'évapore comme la fumée. Ce n'est pas un drapeau qui accélérera ton pas, ni une langue qui te soufflera comment survivre. C'est ton souffle, ton sang, ton instinct. La survie ne connaît ni frontières ni symboles. Elle est l'essence même de l'existence. Ce que tu crois être ta force n'est qu'un masque. Ce qui reste, c'est la peur viscérale qui te pousse à agir. Le reste, tout le reste n'a jamais eu d'importance, et peut-être que c'est ça la vérité qu'on refuse de voir dans l'obscurité. Et peut-être que c'est ça la vérité qu'on refuse de voir dans l'obscurité. On est tous pareils, des êtres faits de chair, d'os et de silence. Dans ce moment où tout s'efface, où le monde te réduit à l'essentiel, tu comprends que tu n'es pas l'héritier d'une nation, mais simplement un corps qui lutte pour durer. Les grandes puissances, les empires, les légendes qu'on raconte, tout ça devient insignifiant face à la morsure du vide. Car le vide ne négocie pas avec ton passé, ni avec l'histoire de tes ancêtres. Il ne t'interroge pas sur tes croyances ou ta culture, il te prend tel que tu es, un être nu, fragile, en quête d'un souffle de plus, d'un battement de cœur supplémentaire, d'un battement de cœur supplémentaire. Et là, dans ce silence absolu, tu te rends compte que tout ce qui te différenciait des autres n'était qu'une illusion. Ce n'est ni ta langue, ni ton drapeau, ni même ton Dieu qui te sauvera. C'est cette chose primitive enfouie en toi. Enfouie en toi. Cet instinct brut que la civilisation a tenté d'étouffer. D'étouffer. Mais qui surgit lorsque tout s'écroule. Mais qui surgit lorsque tout s'écroule. Et quand tu regardes le monde avec cette lucidité nouvelle, tu vois à quel point tout est fragile. Les murs que l'on érige, les lois que l'on écrit, les vérités que l'on impose, ce sont des ombres projetées sur une réalité bien plus brute. Ce qu'on appelle civilisation n'est qu'un vernis, une façade pour masquer le chaos qui gronde en dessous. Car l'homme est un paradoxe, il construit pour se protéger du vide, mais il détruit dès qu'il s'en lasse. Il parle de paix, mais il se nourrit de conflits, et plus il s'élève, plus il oublie ses racines. Ce lien viscéral à la terre et au vivant. Peut-être que c'est ça l'erreur, croire qu'on peut dompter la nature, qu'on peut contrôler ce qui
si elles pouvaient nous donner un sens. On construit des royaumes dans nos têtes, des identités qu'on brandit comme des armures. Mais face à l'inévitable, la chute, la perte, la fin, ces choses ne pèsent rien. Regarde la nature, elle n'a pas besoin de justification. L'arbre ne questionne pas sa place, il pousse ou il meurt. Il pousse ou il meurt. L'animal ne se demande pas pourquoi il lutte, il agit. Mais l'homme, lui, s'interroge sans cesse. Mais l'homme, lui, s'interroge sans cesse, comme s'il craignait le silence de ses propres limites. Ce silence qui dit: tu n'es pas spécial, tu n'es qu'une partie d'un tout indifférent. Et pourtant, dans cette insignifiance, il y a une forme de liberté. Si rien n'a de sens en soi, alors tout peut en avoir. Si le monde est indifférent à ta souffrance, il l'est aussi à ta joie. Ce que tu fais de ton temps, de ton énergie, c'est à toi de décider, non pas pour laisser une trace, car même les étoiles s'éteignent, mais pour vivre pleinement dans l'instant, sans le poids du passé ni la peur de l'avenir. Et c'est peut-être ça le plus dur à accepter, que tout ce que nous faisons, tout ce que nous bâtissons finira par disparaître, les plus grandes œuvres s'effaceront, les noms seront oubliés, les empreintes effacées par le vent du temps. Alors pourquoi continuer? Pourquoi lutter? Parce que dans cette absurdité apparente, il y a une bonté que seule la conscience peut saisir. Chaque sourire, chaque geste, chaque rencontre devient unique précisément parce qu'ils sont éphémères. Ce n'est pas la permanence qui donne du sens, mais l'intensité avec laquelle on vit ce qui est voué à s'éteindre. L'homme est le seul à pleurer ce qu'il s'est perdu d'avance, et c'est là sa grandeur et son fardeau. Chaque pas est une rébellion contre l'inéluctable, chaque choix une manière de dire: même si je ne compte pas, je suis là. Je crée quelque chose qui, pour un instant, défie le vide. Je crée quelque chose qui, pour un instant, défie le vide. Alors, visant. Car dans ce chaos, il y a une vérité brute, une essence qui échappe à nos illusions. Nous passons nos vies à courir après des certitudes, à chercher des réponses là où il n'y a que des questions. Mais peut-être que le véritable courage n'est pas de comprendre, mais d'accepter. Accepter que le monde est vaste, insondable, que notre place en lui est minuscule, presque insignifiant. Et pourtant, dans cette insignifiance, il y a une étincelle, l'étincelle de l'instant présent, celui qui ne reviendra jamais. Elle ne brille pas pour être admirée ni pour durer, mais simplement pour être chaque
nous savons que tout est voué à disparaître. Et pourtant nous construisons, nous aimons, nous rêvons, comme si dans cette danse éphémère, il y avait une vérité plus profonde que l'éternité. Peut-être que l'éternité n'existe pas dans les choses qui durent, mais dans les choses qui marquent, celles qui touchent une part invisible de nous-mêmes. Une conversation fugace peut bouleverser plus qu'une vie entière de certitude. Un regard, une présence peuvent laisser une empreinte que le temps ne peut corriger. Que le temps ne peut corriger. Ce n'est pas la matière qui survit, mais la résonance que l'on inspire chez les autres. Et si c'était ça le véritable but, non pas dominer, posséder ou durer, mais transmettre une étincelle, un souffle qui prolonge l'invisible au-delà de nous. Être une passerelle, une vibration dans un univers qui ne s'arrête jamais. Alors vis, non pas pour atteindre quelque chose, mais pour ressentir tout ce qui se présente. Pleure quand il faut pleurer, ris quand le moment se